Witajcie z tej strony, ale z kanału Freaky Gamers. Mikołaj powiedział, nie witaj się, ale ja muszę się witać, ponieważ inaczej nie umiem. Dobra, co teraz? Co mamy do roboty? Zobacz. Jaki beat. Здравствуйте. Kolejny na liście. Co to może być? Evening, gentlemen. A ci chleją. Jest, ty świnio. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Daddy needs a drink. How fares the search? Maths and maps are not cutting it. What of your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. I have an idea on how we might be affecting that. O Jezu. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Church will. He's a finder and a fixer. No. He's also on your list. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. No nie, no co to ma być? Ci se tam świntusze mam szukać? Przestał świntuszyć po cutscence. Boże. Co się dzieje z tym grą? Nic, bo jest super. Trzeba otworzyć drzwi. Bo bez otworzenia drzwi nie przeżyjemy. Dobra. Już mam rozpocząć misję? Okej. Będzie z buta wjeżdżam? Wonderful. Jest! Było. Charles? Sir? Ty świnia. Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? You find him. Obraz. Piękny. Nie! Come. I'll show you how. No i nie mogę biegać, nie? To jest najgorsze. Should we write his family, do you think? Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. But if you could have seen Jakie fajne te linie. they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. No, ja się ten... Dobra, dajcie mi tam iść. Scandalous behavior from one who aims to be a surgeon. Not likely if he keeps up such carousing. Truly a shameful display. Benjamin's parents Wjeżdżamy? would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. Kura. Something odd about these American sheep. I mean, it's just awful. They stumbled off to the northeast. No doubt in Piesek. search of a tavern or some other place of ill repute. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground. O, mogę biec, to dobrze. Jaki bajer, nie. Nie ma monitoringu. Nikt nic nie widział, żeby nie było. Chcę
Bo chcę sprawdzić, jak to działa tutaj w tej trójce. Te kocie ruchy. To jest normalnie coś... O ludzie, ktoś już chce mnie... Już mnie ktoś widział. Źle. Whee! Wow. Godza? Me. Dobrze. Ja pierdzielę, nie. Ta gra mi się coraz bardziej podoba. Nie mam wyjść. Na górę. No. Najlepiej, no tak. No jestem małpa, tak mam chodzić na górę. Dobra. Szybko, szybko! Mamy mało czasu. Na samą górę, nie, co za świństwo. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Wow. O ludzie. Jak pięknie. Jaki hardcore. Time to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. RTA. Nie! Zginę. Time to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. Ludzie. Kiedyś was pozabijam normalnie. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz trzeba podsłuchiwać. I've asked the criers, but they all plead ignorance. Bugger that! They're lying. Aye. Well, what can I do? Zobaczymy. Threats light off them and I'll not deign to grovel. Actions speak louder than words, my friend. Takie rozbudowane to. Put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will Masz set them teren singing pokazany false dokąd colours. słyszysz. Last thing the city needs Same is bajery. our criers complaining about our abuse of authority. And forget it. The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, let them pay the price for it. Analizować te podpowiedzi, tak? Teraz jeszcze pamiętał, co oni tam mówili. Może być wszędzie. Ludzie święci. O! Help, and they waved me away. Insisted it was all under control. Sobie usiądę. O. Did Na they say skrzynce, what happened? obok beczki i będzie dobrze. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on. Where were they taking Ile him? celów? Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. So he says to church, but one way or another. Jezus, nie. Nie. What do you think they're planning? All I know is it can't be good. Oni się poruszają, to jest jeszcze trudniejsze niż myślałem. Place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming. Which reminds me, we'd better not buy any meat. Jak mnie widzisz? Good call. Nie. Co teraz? See, Charles? We'll have church in no time, just as I said we would. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement. Gdzie you teraz are mamy raised in iść? the manner that I was. Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, it transforms the senses.
and we begin to know the world in a different way. On me. Dobra, to jedziemy. Jakiś problem? No i bardzo dobrze. Ale te bieganie, w ogóle... Gra jest super. Kupywać. Kupywać i podawać te, no. Nazwy to. Będziemy grać na multi, będziemy się razem zabijać. Careful. The place is well guarded. We need to slip past them. A, mysz. Szczur. Nie da się. Co teraz? Jest ta? Teren zastrzeżony, teraz nie wiem co robić. Chodźcie walczyć! Walczcie, gnidy! O Jezus! Matko Bosko! I... Kurde, trudniej jest. Chodźcie, chodź, chodź, chodź! No! Nie, ja muszę ich powybijać normalnie. To jest trudniejsze niż myślałem. Co się z nim tu dzieje? Won! Matko bosko. Co to jest? Sam... Nie, ale dla mnie jeden minus, walka jest za łatwa. Nie, nie! Wiecie? Po prostu te kombosy się robi. Jest za łatwo. Ale dobrze, że jesteśmy już na miejscu. No chodź tu, chodź, chodź tu. No ju. No ju. Ciulno mój. No ju. Dobra, jesteśmy. Locked. Ale będę musiał znaleźć I'll have klucz. to find the No key. co ty? Wait here. Doskonale wiedzieć, który ma klucz, co? Lodź. Ukradnij, na pewno. Ich pozabijam. I kontratak! Zabij! Zabij! O ludzie. Teraz będziemy... Jak ja wyciągnę ten klucz? No to, że mi się wpakował bagno. Mam nadzieję, że on nie miał tego klucza. No jak będzie miał, to będzie lipa. Zabiję! Masz pan klucz? Masz pan klucz. I bardzo dobrze. Jeszcze zdobyłem pintę. Właśnie, napiszcie, jak się nazywają te pieniądze. Jaka nasza waluta tej monet. No to raczej akcje to już nie są. No to nie jesteśmy tu. Why must you always make these things so difficult, Benjamin? Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not Jaki zakrwawiony.